tänane siis 9. fight on meil. Räpi saatel ringi. Räpi saatel ringi tuli siis Nikita Ratševitšus versus Sander Reemets. Tegelikult vastaan Nikital oli siis Siim Viljus, kes sai vigastada ja eile hommikul hüppas siis Sander Reemets sisse. Sander Reemets siis boksi taustaga mees meil, kes on nüüd hakanud tegema MMA-d ja teeb ka nüüd siis kickboksi esimest korda. Jah. No kätega on ta kindlasti hea, et... Jaa. Läks läbi see löök. Läks läbi. Ei sai vigastada. No, lugema hakatakse. Kõik läbi. Põlvega juhtus midagi. Kõik. Uskumatu. Miks sa lugema sa ootad? Ei saa, läbi. See on läbi. Miks sa lugema ei hakka? Mis vahet? Kloun. Läheb edasi. Löögist kukkus ju, noh. Ei saa aru, mis toimub. Tegelikult oleks nad hakkama lugema. Igal juhul pole vahet. Vahet ei ole, kas sa saad, oli löök või mitte. Löök läks kõhtu, millest ta kukkus. No ei. Väga veider praegu kohtuniku töö selles mõttes, et ja läks loogik läbi ja kõik. Tabas täpselt loogikiga ja läks uuesti alt läbi. Come on. Läbi. Väga arusaamatu olukord. Läbi. Ei. Väga arusaamatu olukord. Väga arusaamatu. Näita siis, et ta läbi või mis läbi, toimub? Ja ei saa aru. Läbi. Vait on läbi, jah. Väga kurb või nagu väga kurb lõpp selle fightile, et jah, kahju. Kurbet juhtus nii. Vigastused ei hüüa tulles. Aga auhinda kutsun üle andma ühe peakorraldajatest Heleri Tähtre. Jah, kukkudes siis kuidagi väänas põlve välja. Selle matši võitis TKO-ga sinine nurk Sander Reemets. Palju õnne Sandrile. Esimene kickboksi matš ja kahjuks lõppes see selliselt, et oleks tahtnud näha pikemalt. Minu jaoks oli natuke müstiline kohtuniku töö, et esiteks ei hakatud lugema peale esimest kukkumist. Kuulame, mis mees ise räägib. Räägin Sandriga, teeme suure aplausi Nikitale, palun. Ja ma teen Sanderiga ära, siis ma annan Nikitale korraga mikrofoni. Aga paratamatu fight on fight, meie tänase võitega Sander Reemets. Teeme talle ka palun ja suure aplausi. Kogu see fight oli üks paras möll, selle fighti toimumine, kõik, et võtsid eile hommikul otsuse vastu, et fightid ja see oli su elu esimene kickboksi fight ja oled teinud trenni võib-olla ainult 6 aega kickboksi, et räägi oma mõtetest. Mõtted on sellised, et ei oskagi midagi öelda, pole harjunud niimoodi matši ära lõpetama varem. Ja ega ei oskagi öelda, ootamatu, ma arvasin, et läheb 3 raundi. Ja nüüd on mikker käes ja matš läheb. Jah, kogu see fight oli kahjuks paratamatus seekord niimoodi, aga sa tegid oma töö ära. Kas näeme sind veel kickboksi ringis? Kindlasti näeme. Siin peaks tulema mingisugune K1 liiga ja Muay Thai liiga ja küll näeb. Väga tore. Aplaus palun meie võitel Sander Reemets ja kodupoisi Nikitaga. Tervis kõigile. Tahaks öelda suur aitäh, et tulite vaatama. Seekord läks nii. Pean hüppeliigesse ravima ära, aga suur respekt mu vastasele, et oli nõus tegema matši minuga. Ma olin full valmis selleks matšiks, aga no,
ega ma ei saa midagi oma kehaga väga teha. Aga aitäh teile ja näeme järgmine klass. Ja nagu kuulsite, siis tegemist oli hüppeliigese vigastusega, tundus nagu põlv, et kahju, et see fight nii lõppes.